Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello my friends, how are you doing? Welcome to my channel إنجليزي تجريبي. This is Mr. أحمد عدلي. في الفيديو بتاعنا النهاردة we're going to talk about sentence types أنواع المختلفة من الجمل في اللغة الإنجليزية. عايز أفكركم إن إحنا عندنا فيديو بيتكلم عن ال parts of speech أو أجزاء الكلام. لو أنت بتشوفنا لأول مرة فيفضل إنك تبدأ بالفيديو اللي هو parts of speech، وبعد كده اتكلمنا عن sentence elements واتكلمنا عن ال complements في الفيديو التاني، والنهاردة هننتقل ل sentence types. اللغة الإنجليزية فيها different types of sentences. أنواع مختلفة من sentences وهم 4 sentence types. Number 1 في نوع من الجمل اسمه simple sentence. Number 2 compound. 3 complex و compound complex. إحنا لما بنيجي نكتب paragraph most of the students بيعتمد على just one type of sentence اللي هو simple sentence. مثلا لو إحنا بنكتب paragraph about your last trip هتقول I went to Aswan, I went with my friends, I went in the morning, I went by the train. دي كلها تعتبر simple sentence، مش بتخلي الباراجراف بتاعنا effective. المفروض ان احنا لما نيجي نكتب باراجراف نستخدم different types of sentences. انت لو ما تعرفش different types of sentences ان شاء الله في نهاية الفيديو النهاردة هتتعلم ازاي تستخدم different types of sentences. قبل ما نبدأ ونتكلم عن sentence types عايزين نتكلم عن حاجة اسمها الclause. What is a clause? A clause is a group of words that contains a subject and a verb. الجملة بتاعتي لما يكون فيها subject و verb أو a subject and verb combination في الحالة دي اسمها clause. تعال نشوف الexample. Mary plays tennis. Mary is the subject, plays the verb, tennis is the object أو ال verb complement. الجملة بتاعتي بتتكون من جزئين أساسيين. Mary the subject, plays tennis ده اسمه ال predicate أو الخبر. طالما أنا عندي subject verb combination عشان كده دي اسمها clause. يبقى ال clause هي الجملة اللي بتتكون من subject و verb. غير كده ما في subject و verb combination بيبقى اسمها phrase أو لها اسم تاني. تعال نتكلم عن different types of clauses. احنا عندنا نوعين مختلفين من ال clauses. Number one, independent clauses أو هنشير إليها في الفيديو بتاعنا IC. Independent clauses. What is independent clauses? An independent clause, it makes sense on its own as a sentence. يعني it's a clause واحنا عارفين clause يعني جملة فيها subject وفيها verb بس it gives me a full thought or a complete idea. بتديني فكرة كاملة عشان كده بعدها بنحط full stop. I went to school. I went to school. It's a clause وكمان independent لأن هي it gives me a complete thought أو a complete idea وينفع تقف لوحدها في الجملة وتديني جملة كاملة أو معنى كامل. يبقى number one independent clauses هي they make sense on its own بتدينا فكرة كاملة أو بتدينا معنى كامل. النوع الثاني dependent clauses أو بنشير ليها في الفيديو DC. يعني إيه dependent clauses؟ عكس independent مستقل بقت dependent. It does not make sense on its own as a sentence. يعني الجملة فيها subject وفيها verb لكن does not give us a complete idea or a complete thought. مش بتدينا فكرة كاملة. عشان كده بنحط بعدها كاما وبتبقى محتاجة independent clause عشان نكمل المعنى. تعال نشوف الإكزامبل يا أصدقائي. Although I was not feeling well, I went to school. تعال نركز في الكلاوز الأولانية. Although I was not feeling well. هل دي كلاوز يا أصدقائي؟ تعال نشوف. I the subject was not feeling the verb. يبقى هنا فعلا طالما في عندي subject verb combination يبقى هو it's a clause. بس هل does it give me a complete thought or a complete idea؟ هل بتديني فكرة كاملة؟ Although I was not feeling well. على الرغم ان انا لم اكن على ما يرام. هل ينفع نقف هنا؟ لا، محتاجة جملة كمان عشان أكمل المعنى. I went to school. يبقى كده إحنا اتكلمنا عن الكلازز وعرفنا إن الكلاز هي الجملة اللي فيها subject و verb وفيها نوعين من الكلازز. في عندنا ال IC أو ال independent clause اللي هي it gives me a complete thought وبتاخد بعدها full stop زي I went to school. لكن ال DC أو ال dependent clause هي does not give me a complete idea ولو انتوا فاكرين دايما غالبا بتبدأ ب subordinating conjunction أو نوع من الروابط اسمه subordinating conjunction زي although. الخطوة الجاية هندخل ونتكلم عن different types of sentences. لو انت فاكر يا صديقي احنا كنا بنقول ان احنا عندنا 4 different types of sentences. Number 1
أول نوع عندنا اسمه simple sentence اللي أغلب الطلاب بيستخدموه in writing a paragraph. With simple sentence it contains only one independent clause. تحتوي على one independent clause. هفكرك تاني، ال independent clause هي الكلاز اللي فيها subject to verb وبتديني فكرة كاملة. For example, I ate pizza yesterday. I the subject, ate pizza yesterday ده اسمه ال predicate. يبقى subject وال predicate دي اسمها simple sentence. Number 2. My sister and I ate pizza yesterday. الجملة دي تعتبر a simple sentence لأن أنا قلت لكم قبل كده إن السبجكت ممكن يبقى compound. My sister and I اسمه a compound subject. Ate pizza yesterday ده يعتبر ال predicate أو الخبر. Number 3. I ate pizza and drank Pepsi. I هنا subject. Pizza و drink Pepsi ده اسمه compound predicate. أنا قلت قبل كده إن السبجكت الواحد can do more than one action. يعني هنا I subject ate and drank. برضو it's still a simple sentence لأن السبجكت هنا did two action, ate pizza and drank Pepsi. Number 4. My sister and I ate pizza and drank Pepsi. My sister and I, it's a compound subject. Okay, eat pizza and drink Pepsi ده اسمه compound predicate. برضو it's still a simple sentence. يبقى simple sentence it contains only one independent clause. وخلي بالكم يا أصدقائي السبجect ممكن يبقى compound عادي جدا my sister and I، والverb وكمان predicate أو الخبر ممكن يبقى compound زي I ate pizza and drank Pepsi. وممكن يبقى في عندي compound subject و compound predicate. Still it's a simple sentence. نرجع ونقول a simple sentence contains only one I see. I see يعني independent clause. Number 2. A compound sentence. A compound sentence تعتبر it contains two independent clauses. يعني اتنين simple clauses أو اتنين simple sentences ومعاهم في النص رابط أو conjunction. It contains two independent clauses can be combined with a comma and a coordinating conjunction. وكنا اتكلمنا قبل كده عن ال coordinating conjunction اللي هي بتيجي between two sentences اللي هم اختصرناهم في كلمة الفان بويز for, or, and, but, or, yet, and so. وممكن نشيل ال coordinating conjunction ونستخدم السيمي كولن اللي هي الفاصلة المنقوطة. تعال نشوف الإكزامبل. I ate pizza yesterday and my sister had كشري. Number 1 احنا عندنا دي one independent clause. I ate pizza yesterday دي واحدة independent clause and ده يعتبر a coordinating conjunction. My sister had كشري دي برضو واحدة independent clause أو 1C. يبقى كده عندنا two independent clauses وفي بينهم a coordinating conjunction اللي هو you اللي هو and. يبقى إذن this is a compound sentence. تعال نشوف واحدة كمان. Tony got up early but he missed the bus. Tony got up early. It's an independent clause. واحدة I see. But ده it's a coordinating conjunction من الفان boys. He missed the bus. برضو it's an independent clause. يبقى في الحالة دي it's a compound sentence. نقول تاني يا أصدقائي. A compound sentence contains one or two. Two independent clauses وفي بينهم a coordinating conjunction أو ممكن نستخدم semicolon مكان ال coordinating conjunction والكاما. كده أخدنا simple sentence فيها one I see. compound sentence فيه two I see or two independent clauses وفي بينهم a conjunction. تعال ننتقل لنمبر 3. complex sentence. complex sentence it contains at least one independent clause and at least a dependent clause. واحدة DC واحدة I see. واحدة independent واحدة dependent. تعال نقرأ كده مع بعض. While I was going back home, comma, I had an accident. طيب, I was going back home. It's a clause. طيب, what kind is it? Does it give me a full thought? Does it give me a complete idea? لا يا مستر. It's a DC. A dependent clause. لأن هي مش بتدي فكرة كاملة. While I was going back home. طيب, I had an accident. طبعا it's I see. يبقى واحدة DC واحدة I see. يبقى كده عندنا a complex sentence بتتكون من one dependent clause و one independent clause.
واحنا عارفين ان dependent clauses دايما بيجي قبلها a subordinating conjunction زي while. You will get the best if you do the best. This is my motto أو ده شعاري في الحياة. سوف تحصل على الأفضل لو فعلت الأفضل. You will get the best. دي تعتبر an independent clause. If ده a subordinating conjunction you do the best. لو فعلت الأفضل دي تعتبر dependent clause وكده عندنا 1 IC plus 1 DC يبقى it's a complex sentence. نراجع تاني. Number 1 is simple sentence بيبقى فيها 1 independent clause. 2 ال compound sentence بيبقى فيها 2 أو contains 2 independent clauses. ال complex sentence it contains at least one dependent بيبقى فيه في بدايتها a subordinating conjunction وبعد كده فيه one dependent clause. آخر نوع يا أصدقائي من الsentences هو compound complex sentence. ال compound complex sentence okay contains at least two independent clauses. زي ما احنا عارفين ال compound sentence بيبقى فيها two independent clauses وكمان في at least one dependent clause. يبقى two independent clauses and one dependent clause. تعال نشوف الexample ونحاول نحلل مع بعض sentences. Although we were tired. Is it a clause? Yes, it's a clause. طيب dependent ولا independent؟ ينفع نحط full stop ونقف على الرغم كنا متعبين؟ لا، يبقى دي تعتبر dependent clause. تاخد comma. My sister swept the floor. My sister swept the floor. It's a clause. لكن دي independent لأن هي بتديني a full thought or a complete idea. وفي عندنا رابط and I tied it up. يبقى دي برضو an independent clause. يبقى التوتال كده عندنا one dependent clause and two independent clauses وانتوا عارفين بيبقى دايما في a coordinating conjunction. يبقى كده it's a compound complex sentence. Let's look at another example. Laura forgot her friend's birthday. So she sent her a card when she finally remembered. Laura forgot her friend's birthday. هي نسيت عيد ميلاد صاحبتها. دي independent clause. So ده coordinating conjunction. She sent her a card. دي كمان one independent clause. لو انت واخد بالك هتلاقي ان هي it gives me a complete thought or a complete idea. When she finally remembered. This is a clause but this clause is dependent لان هي ما تدينيش معنى لوحدها وفي كمان subordinating conjunction يبقى this is a compound complex sentence. نقول تاني. A simple sentence contains one independent clause. A compound sentence contains one or two independent clauses connected by a coordinating conjunction. Number 3, a complex sentence contains one dependent and one independent. A compound complex sentence contains two independent clauses and one dependent clause. جاهزين يا أصدقائي؟ Let's do a quiz. We need to read the sentences and decide which one is simple, which one is compound complex or compound complex. Number 1, the bell is subject, rang, il predicate. في how many sentences or how many clauses are there? هو ما فيش غير one independent clause عشان كده بنسميها a simple sentence. Bridget ran the first part of the race, comma, and Tara biked the second part. Bridget ran the first part of the race. This is an independent clause. وفي عندنا coordinating conjunction وفي واحدة كمان independent يبقى هنا it's a compound sentence. He stands at the bottom of the cliff while the climber moves up the rock. He stands at the bottom of the cliff. هو واقف على التبة أو في قاع التبة while the climber moves up the rock وهم بيحركوا الصخرة. يبقى عندنا واحدة independent والتانية dependent. يبقى كده عندنا a complex sentence لأن while the climber moves up the rock it's a dependent clause. The skier turned and jumped. The skier turned and jumped. يبقى هنا دي أنا عندي subject بس عندي compound predicate. هو السبجكت عمل two actions عشان كده دي برضو a simple sentence. Number 5. Since we wanted to have fun, my friend and I went to the beach and we swam all day. لو احنا مركزين هنلاقي ان احنا عندنا 3 clauses.
Since we wanted to have fun, it's a dependent clause. My friend and I went to the beach. دي واحدة independent clause. And we swam all day. دي كمان واحدة يبقى اتنين independent واحدة dependent يبقى this is a compound complex. Good job my friends. Let's go and do a summary. نلخص الفيديو بتاعنا واحنا النهارده بنتكلم عن different types of sentences. It's a good idea my friends to use different types of sentences when we write a paragraph. هتفرق معانا جدا هتخلي الكتابة بتاعتنا very effective و coherent كمان. Number one, a compound sentence. A simple sentence has one subject and one predicate. يبقى أول نوع عندنا a simple sentence has one subject and one predicate. وممكن نقول one independent clause. A compound sentence has more than one part that can stand alone. يعني فيها two independent clauses. وكمان ال independent clauses are connected by a coordinating conjunction اللي هم الفان boys. Number three, a complex sentence. A complex sentence has at least two parts. بيبقى أقل حاجة جزئين. One that can stand alone اللي احنا بنسميها ال IC and another one that cannot اللي بنسميها ال DC. The part that cannot stand alone is linked to the rest of the sentence by a subordinating conjunction. كنا اتفقنا ان subordinating conjunctions بتيجي في بداية dependent clauses. آخر نوع عندنا compound complex. This type of sentences has more than one part that can stand alone. يعني بيبقى فيها اتنين at least two independent clauses and at least one that cannot. يعني واحد dependent واتنين independent clauses. وكده أصدقائي وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب في قناة إنجليزي تجريبي عشان يوصلكم الفيديوز الجديدة وكمان تعمل لايك وشير عشان الاستفادة توصل لأصحابنا. Thank you. Have a good day. Goodbye.